Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimag kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti layos, kan ti datdatlag, akalding. Napintas kan nangayad ti kabambantayan, iti lugar dakulas. Ngamga po iti iligal a panagpukan iti kayo, ininot daytoyen a makalkalbo. Kas iti maysa nga aldaw, kat. Landaw, pangasim mo ito na. Isardang yung tagpukan iti kayo dito kabakiran. Ta sino ko mati makalapad iti kayat ko ang mapasama? Kulas, ha? Adun tinapukan nyo, makalkalbon ti bantay. Nagpukaw mo tindag iti ayop dito, gaputawaanan ti pagapunan da. Awan bibiyang ko no maibus amin na kayo diti kabambantayan. Tinapatagkan niya kat ti kwarta apagbaknangak. Anya? Awan ti serbida ito'y apan nakisaritam kanyak, kulas. Gaputa pulos nga awan ti makalapad kanyak. Kakadwa! Rugyan yon ti agpukan kadagiti kayo. Adun tinapukan akayo dito kabambantayan. Awanin ti paglinungan nagiti ayop nga da dito eh. Marikmik ti kalding day jay ha. Sabihin mo ti ayan day ta kalding. Agtawad iti daya at paset ti marikmik na. Imawan mo't makitak. Kaslad na lang iti asidag. Ang talagang awan makitak. Nagsardengan ti marikmik ti kalding. Nakaskas daw. Tawan mo't makita ka kalding. Ay, inlakit din. Naskan na makaawi dahon. Makalkalbon ti bantay. Gapu iti nakaro apa nagpukan ti tattao kadagiti kayaw, minay. Delikado ti panangtubngar mo kadakwada, kulas. Ang mga noan niya ti aramidon dakan ka. Isak-sakit ko la ti kabambantayan. Awanan ti paglinungan dagiti ayop ngagnanag ijay. Agraman mo ten dagiti agbunga akayo ang mabalin at taraon dagiti tattao ket pukanan dan. Kulas. Inibus dan ti bantay. Awanan ti kay kayo. Banag asan arombong aramidon da. Datayo mo't latat tao ti agsagrap iti madinga ibunga day tangar aramidon da. Dadahil ka din ti ulom, kulas. Datayo at tao ti rumbe nga mang tagikwa kadagiti kayo ije kabambantayan. Saan ka dagiti ayop ngagnanad ijay? Lando. Pada tayo mo't lang agbibiyag dito rabaw ti dagadag iti ayop ngagnanad iti kabakiran. Ayop la dagijay, kulas. Anya ko mano maibusti kayo ije bantay? Tinapateg at damaaramat dagiti tattao akayo para kadagiti babalay da. Kita am ti balay ko. Nagdakkel. Gapo amin daytay ti panagtroso mi ije bantay. Lando. Kita am dagiti karuba tayo, apadak matlaeng agpukpukan iti kayo ije bantay. Nagpintas ti mabalay da. Saan nakaskan ka, anagbasit ti abong-abong mo. Ha? Nuagangin iti napigsa, maitayaban ti balay mo. Apay dagita amula, kulas. Imulak iji kabambantayan, tataig may. Ha? Adon tinadadaal amula wano kayo iji bantay. Gapi tinalabos a panagpukan dagiti tattao. Ay, nasingpat ka nagagat ka, kulas. Amo may sakit ti kabakiran. Kumita kayo iti bantay, tataig may. Manipod dito enta. Makita mo na makalkalbon ti bantay. Nakakaasidag iti ayok ngagnanad ijay. Ay, awan nga rod, kulas. Awanan dagiti dadakkel kayo. Gapo ta pinukan da amin nain. Adun adaras a kinasaritak ni Lando. Gapo iti panagtros-troso da. Ngayon di nakdengdenggan.
Ay, nilandaw ti dadaulo dagiti agpukpukan iti kayo di takabakirat. Talaga sana dumngag iti pamagbagaday jay. Natangkel ti ulo na. Uwan nga rin tatayag mi. Sige, panawan kayo pa eh. Tainak imula dagito iti kabakiran. Maguli magkantaglaw lang diti bantay. Tilangan pa nagbarasbas ti hangin ti mangag. Pulos nga wan ti makita kabilit. Ituloy ko ti agmuna. Dakkel to ti maitulong dagiti amuna. Ha? Dahil man ti marikmik ti kalding ha. Agtataw di ti law na paso ti bantay. Apa jak makita? Sali mo ta... Ti kalding. Anya klase ti kalding dayta. Puraw. Kun nagtagipayak. Nagkimat iti napigsa. Anya ti kahit asamon dayto eh. Nagpigsa mo ti darang ti init. Hindi mo apa yan nagkimat. Nagkimat manan. Sumipngutan ti aglawlaw. Langanan ti agtudaw. Ay, sana nagagangay na ito ang mapaspasamak. Ha? Damot na dito yung sakok ti kalding. Nagbalin ababari ti kalding. Di ka agbutan, kulas. Ha? Amom tinagan ko. Sino ka? Siya ni Engkantada Layosa. Timang bambantay iti daytoy akabambantayan. Engkantada Layosa? Wan, nasingpat ka, kulas. Amom nga isakit ti kabambantayan. Nagmula ka iti kayo asukat dagiti kayo anapukan. Ngamdakas dagiti dadduma akalugaram. Iso adakas met ti mapasamak kadakwada. Anya ti kat mo asawan, Engkantada Layosa. No anya ti inaramid da. Isumet ti mapasamak kadakwada. Anya? Dakas ti mapasamak kadakwada, kulas. Sumangbay ti napig sa alayos. Kat dagiti dakas at tao. Isuda ti agsagrap iti panusa nga ipaay ti nakaiparaswahan. Anya? Ngam, di ka madanagan. Kastamoten ti pamilyam. Maisalakan dagiti nasingpet. Kan nadalos ti panagpuspuso na. Saan da mairaman iti didigra a mapasamak. Sumalog kan. Kat denggam a naimbag ti ibagak. Pulos asaan kayo amadangran. Gapo iti mapasamak alayos. Kala at asimip nga kakalugaran. Nagpigsa itay ti darang ti inay. Tataigmi, anya nga dati kaya tasawan da ito eh. Agkakaribuson dagiti tattao, gapoy ti mapaspasama kita. Ay, awan nga rod, Veron. Talaga asa nagagangay da ito yung mapaspasama kita. Ha? Kalat ang nagangin iti nalamiis. Kakalugaran. Ipasimudag lakit di tinalamiis nga angin ti sasangbay tinapigsa atudo. Juan, tataigmi. Ay, jak amon no anya ti mapaspasamak. Karkar na da itoy. Kakalugaran! Dumngag kayo iti bagak! Sumurot kayo iti papanak! Tapnosan kay amadangran! Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, kulas. Anya aga po sumurot kami kan ka, ha? Nalawag ting bagak, Lando. Tapnosan kayo amadangran. Kakalugaran! Mabagbagtitan ni Kulas. Nagangin lay tinapigsa. Nayangin matan ti panunot na. Ti asino man asumurot kanyak. Saan amairaman iti napigsa layos? Layos ano? Asino ko matimamatikan ka, ha, Kulas? Awan ti sumangbayan na pigsa layos. Si Kala ti mangibagbaga iti dayta. Awanan ti oras tayo kakalugaran. Kita
Kita nyo taglawlaw! Nasipnget! Kinapig sa tiangin! Ay, sumurot kami kan kakulas! Sumurot ti pamilya kan ka, Kulas! Mamati kami kan ka! Ay, uray na kami! Sumurot kami! Mabit lang kakalugaran. Saan nyo kumapatpat dyan ti bagbaga ni Kulas? Saan amalayos ti lugar tayo? Kita nyo na yung bag. Napalawlawan tayo iti nangangato a bantay nga iso ti mangsalaknib kada tayo iti napig sa alayos. Kung nagpaisuan nga. Kami ka nilam to. Sana malayos ti lugar tayo. Ay, won! Dagiti mamati kanyak. Sumurot. Dagiti sana mamati. Agbati da akadwa nilando. Agbati ak. Ado ti simburot ki Nicolas sa bagtit. Mamati dalawa na ikan ko na. Sana mapasamak ti bagbagana panaglayos. Palso amin nga ipagbagana. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kakalugaran. Ala, agawit tayo, kadag iti babbalay tayo. Tudog. Tudog. Pigsa ti tudog. Unang peso. Agtudon iti napigsa. Ala, kartingan nyo ti agawid kadag iti babbalayaw. Adalaman ti danon. Nakadanon dito may kadwa akad saaran ti balay ko. Malayusan ti balay ko. Arayagon na kami! Agpapaarayat ng dagiti karhubak. Malayos kami. Anya ti aramidak. Diyak lakit ti kayat ti matay. Nagpangato man ang ti danom. Kartingak ti umuli ang mapan iti tuktok ti balay ko. Kasano nga aramidak ti kasta. Malmasak nito yan. Agpangaton ti danom. Kalatay man ti danom. Malmasakon. Awanan tinapig sa tudo kakalugaran. Manipod dito'y kukayap ang nagpaknyan tayo. Awan ti dakas ang napasamak kada tayo. Agpaiso amin nga imbagam Kulas. Imbag lakit din tanamati kami gan ka. Tano saan? Ang mga nalayos kami amin ay. Ay nahagyaman kami kan ka, Kulas! Yaman kami. San asyak ti rumbang apagyamanan nyo? Nudi ka ti inkantada nga agnana iti daytoy a lugar. Ha? Inkantada ko nam Kulas. Uwin tataig mi. Iso tinang tadbalaag kanyak. Nga da sumangbay ang napig sa alayos. Anya? Kakalugaran! Mabalin tayong tirumwar manipod dito'y kukayab. Nalpasan ti layos. Ang tininulong tayo nga agmula iti kayo dito kabambantayan, kakalugaran. Mula tayo. Kulas, adon tinaimula tayo akayo dito kabambantayan. Uwan minay. Rumbang lang nga karipatun tayo tinakaiparsuan. Sana rumbang adadailan. Para lang iti pagkasapulan ti may sa tao. Kulas, Maragsakan lakit dito inkantada. Gapo iti aramidan tayo ita. Awanan dagiti tattao amang dangdangran iti kabakiran tanadusanan. kulas. Kalugaran. Kumita kayo itaglawlaw. Nagadwa klase ti ayot. Di magpalpaliw kada tayaw. Unang paiso. Nagdudu mga ayop. Adung agpaiso dagiti ayop itaglawlaw. Kaya tasawon da ito amaragsakan damat. Gapo ka dagiti imulmula tayo akayo. Manipod ditan. Adon tinaimula akayo. Iti kabambantayan nga iso tinagserbi asalinong dagiti ayop. Ken pagalaan dagiti tattao iti taraon nga agindag iti dayta a lugar. Bueno obing, ditan tinagipusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Pulyeser. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon.
Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.